Hello, leitung bup a om Zomite, Pasian thu um mite, Pasian tate, tanu tapate, hih lai mun panin ah i dam kim tak hiam ci-in ah hong hopih ing. I Kawlgam thu i theihsa bangin ah haksatna tampi tak hong tun laitakin, 17 ni-in ah Kawlpi ah buaina haksatna tampi tak hong tuak, 28 ni hong kituak to in ah, tua khit zawh takteh ka lungsim hong lawng kha mahmah thu khat pen bang hiam cih leh, mun lai a Tahan kim Kawlpi sunga thupiang khat pen bang hiam cih leh, i Pasian thu um tuucing pastor-te in ah gal hong tai ka zak takteh nakpi takin ah ka lungsim hong lawng kha hi. Tua ka zak phetin ah ka lungsim ah bang hong om mawk hiam cih leh, aw, tuucing i cihte in ah a tuute uh nusia in ah taisan ta maw ci-in ah ka khasiatsa suak peuhmah in ah Topa tungah, Topa, na tuucingte, na pastor-te hon khat a tuute don nawn lo in ah tai ta ei ci-in ah ka lungsim ah ka kiko a. Topa Jesu i thugen phawk mahmah ka hi ve. Bang hiam cih leh Johan a lian 10 a neu 10 sungah hong sim, a lian 10 a neu 11 pan hong sim ning. Tua sungah Topa Jesu in a gen pen hih hun tawh nakpi takin ah ka lungsim hong lawng kha mahmah hi. Johan a lian 10 a neu 11. Kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih gam hi. Tuu nei taktak ahi lo, a kicial tawm tuucingpa in gia khawng a muh ciangin a tuute nusia in taisan ahih manin gia in a tuute man a, tuute a kithehthang gawp hi. Amah a kicial tawm ahih manin a tuute khualna lungsim nei loin a taisan ahi hi. Hih lai munah Topa Jesu in ah kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih gam hi ci-in ah i Topa in ah leitung ah hong vak lai-in ama kammal ngiat tawh a gen thu hi. Ei tu in ah tuucing Topa Jesu in ah amah vantung a pai toh khit teh, ka tuute Peter kiang nong it hiam? Hong it mang a cih thumvei a dawn khit teh, nong it leh ka tuute na cing in na ci hi. A kicial tawm i kha dia. Topa Jesu in bang ci, tuucing taktak in ah a tuute it in ah, tuucing hoih taktak in ah a tuute it in ah sihpih gam hi ci hi. Tua lai-a ei Pasian thu um, Pasian nasem hing, tuucing hing a kici, a min a kisal a, eima kam giat a kigen mite in ah i tuute nusia in ah, a diakin Munlai le Tahan sungah pastor-te nih le thum kham lam a tai, khano lam a tai ci-in ah thu ka zak teh, hih thu pen ka lungsim sungah hong dawk lian in ah, aw, ei pen Topa Jesu zah in ah tuucing hoih hi lo mawk hiam? I tuute adingin ah sihpih gam a mapang gam a, amaute om tantan om a, thu ngetsak nga a ompihte hi zo lo mawk hiam maw ci-in ah nakpi takin ah khasia mawk hi. Ahi zongin ah tua sung lak panin ah tuucing hoih in ah a om lai ahi pastor hon khat mah, mene galtai lo in ah na omna hang un ah nakpi takin ah angtang in ah lungdam peuhmah ing. Tuucing hoih khat giate a muh ciangin ah tua giate taisan lo in ah, a tuute taisan lo in giate a hawlkhia tuucing hoih. Humpite a man, vomte a man David. Topa Jesu pen Pasian hi, tua ahih manin ah hi zo ding hi ci kha man hi ta. Pasian ahi lo David. Mene i nuntakna sungah mihingte mahmah sung panin ah a om David in ah a tuute adingin ah gal a do a, a tuute hing in ah, a tuute a lungmuangsak, A tute a bawlsia ding mi a paiteh a nawh a dal in ah a mai-ah dingin a kimkot a vak in ah a tute lungmuan theihtheih nadingin ah a gamta pen David hi in ah tuate pen tuucing hoih kici hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah tuute a taisan a a khualzinsan mate gal hong tung ei cih ciangah, gentehna in ah a gal pen ei dal zawh hi nawn lo ahih leh zong, Pasian in hong dalsak nawn lo ahih phial leh zong, tai dingin Pasian in hong deih ahih leh zong, i tuute tawh i taikhop ding hi lo ahi hiam cih khat ka lungsim ah hong om hi. Tua a taite in ah bang kammal hong zang thei ding uh hiam cih leh Pasian deihna om hi, Pasian in tai a hong sawl hi a cih nopna uh zong om nop leh om kha ding hi. Ang tuate tungah dot nopna khat ka neih pen bang hiam cih leh tuucing hoih taktak na hih leh na tai leh na tute in khempeuh na zawt a na taipih ding hi. Tua ding tavuan i la ngam hiam? Ahih kei leh amau kiangah om a lungmuan ding. Aw, Topa pen tuucing hoih Topa hi. Kei ka hih leh Pasian i a note hong cing dingin ah hong sawl tawm ka hi lel a, kei zong hong cing kik pen i biak Pasian i Topa Jesu ahi a, i biakpa Pasian hi a, tu-in ah eite hong cing in ah eite hong vah ning hi ci-in ah tha a pia sawn ning te hi lo hiam ci-in ah ka lungsim ah hong kilo in ah na sa mahmah ing. Tua ahih manin ah hih lai-ah a ngai Pasian nasem tuucing mihing a kicite a taite na hih uh leh zong hong kileh kik un. Amen. Hong kileh kik un la, na tuute kiangah tha hong pia kik un. Peter zong kileh kik in ah thu um mite bangin ah sihna a thuak kik mah bangin a kul leh Pasian in hong sawl ahih leh hong kileh kik lel un. Na tuute tawh hong om khawm un ci-in ah hong zawn nuam ing. In ah a taikhia nai lo a citak lai pastor tuucingte i om leh Jesu min tawh lungdam hong ko ing. Na tuute tungah hong hanthawn un. Lau kei un, citak un, Topa in ah na hong sem ding hi. Galdona pen Topa a hi, Topa sung bek a lungnopna om hi. Koikoi i om zongin ah Topa in ah si dingin hong deih leh hong kisi veve ding a, koikoi i om zongin ah Topa in dam dingin ah ama khut sungah hong koih nop leh hong damsak lel ding hi. Tua ahih manin ah ei Zomite, thu um mite in ah i Topa mah beel tinten in a muang tinten ni ci-in ah khat le khat tha kipia, tuucing pastor-te in zong bek tha pia, i mite i huai a, amau mai-ah ding a, i angah akpi in ah a nokaite a huai mah bangin i huai hun ding hong tung ding, hong tung hi ta hi. I taisan hun ding hi kha lo ding hi ci-in ah ka lungsim ah tampi tak in kilo hi. Tua ahih manin ah lungphona a pai thu um mi Zomite aw, i pastor-te, i tuucingte hong taisan kha mah inteh. Ahi zong khasia kei un, tuate a kicial tawm hi kha ding hi. Topa Jesu in ah a kammal mahmah ci hi. Tuu nei taktak ahi lo, a kicial tawm tuucingpa in ah gia khawng a muh ciangin a tuute nusia in taisan ahih manin gia in tuute man a, tuute a kithehthang gawp hi. Ahi zongin kei ka hih leh tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a nuntakna pia in ah sihpih gam in ah a tuute a ding sihpih gam hi ci hi. Tua ahih manin sanggam, lungphona na omna munah, galphual ah na omna munah, inn lum lo lum ah na omna munah, mipite, na pastor-te, i siate pen belh ding leh belh tak het loh lam thei kha ding hiam? Tua ahih manin ah i Topa mah bel tinten ding hiam? Topa, Late 23 ah bang ci? Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. A neu lina bang deih mahmah ka hi ve. A neu lina bang bang hiam cih leh, sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei ding hi. Bang hang hiam cih leh, kei tawh nang nong omkhawm hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Amen. David in ah gal a do laitak in ah hih la na phawk mawk hi. Topa pen tuu bang kei hong cingpa hi. Galphual pan hi aw sanggam. Tua ahih manin lungphona om mite, Inn a om mite, gam a om mite, Topa pen tuu banga hong cingpa hi. Tuu banga hong cing in ah tua tuucing hoih tuu a neipa in ah a tuute a ding sigam hi ci hi. Amen. A tuute a liam loh, a vai loh nading in ah Topa in ah hong cing ding, hong kem ding hi. Tua ahih manin ah tua Topa mah muang ding hiam? Na pastor-te muang kha ken. Mihing tektek hi lel hiam? Muang kha ken. I Topa mah muang in. I Topa in ah nang a ding a sigam a hong cingpa hi. Amen. Johan a lian 10 a neu 10na bang ci, gutate leh that ding, gu ding, susia ding bek hong pai hi. Kei ka hih leh nuntakna pia ding leh a dimdet nuntakna a pia dingin hong pai ka hi. Tua khit teh a neu 11na bang ci, kei in ah tuucing hoih ka hi hi, a ci pan ahi ve. Tua ciangin Topa gumpa honpa i san ding pen nakpi takin ah thupi in ah, tua hong pai Topa Jesu i Pasian pen ei a dingin ah tuucing hoih in ah i nuntakna hong pia ding leh a dimdet nuntakna, a kicing nuntakna hong pia dingin hong pai i biak Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Good Friday ni in ah hong si hi ci in ah i ciapteh i Topa Jesu pen nang le kei a dingin ah gupkhiatna bek hong pia ding hi lo in ah, leitungah i nuntakna sungah lungmuan khamuanna hong pia ding, tawldamna hong pia dingin hong pai i biak Topa Pasian hi. Amen. Tuucing hoihpa hi. Nang a dingin ah a tuu na hih nak leh, nang a dingin ah amah hong pai hi. Johan a lian 10 a neu 12, 13na, 14na ah, kei tuucing hoih ka hi hi. Pa in kei hong thei in, kei zong Pa ka thei, ka theih mah bangin keimah in ka tuute ka thei a, ka tuute in zong kei hong thei uh hi. Pa in ah kei hong thei in ah, ken zong Pa ka thei hi. Tua mah bangin ah ka tuute zong ka thei a, ka tuute zong kei hong thei hi ci. Tua ahih manin sanggam bang mun bang mun a om na hiam, galphual a om na hiam, inn lo, inn a om na hiam, gam a om na hiam, na omna panin ah Topa in ah nang thei hiam, nang in ah Topa na thei hiam cih lungngai dih ni. Tua na lungngaih khit teh Topa gumpa honpa sang hi ngei, Topa in zong kei hong thei, ken zong Topa thei ngei ci-in ah relationship, mah kizopna khat hong man hong cih tak mahmah leh Topa pen tuucing hoih ahihna nang tawh hong kilang ding hi. Amen. Na pastor ten hong taisan hang na khasia ken. Mihing hi lel hi amau. A kicial tawm tuucingte hi lel hi. A kicial tawm tuucingte na ga giate a tuak uh teh, haksatna a tute a tuak dingte taisan uh hi ci hi. Ahi zong tuucing hoih in ahih leh sihpih gam hi ci-in ah Jesu in a genna thu hi. Tua ahih man sanggam koikoi ah i om zongin ah i Topa Pasian mah pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah hih lai mun pan hong gen nuam hi. Amen. I biak Pasian mah beel tinten ding hiam? Pasian ta mah hih sawm tinten ding hiam? Na hih nai kei leh zong, gupkhiatna kicianna ngah nai kei leh zong, Topa tuni-in ah ci-in ah ki-ap pha kik in. Galphual a omte a dingin ah ki-ap pha kik semsem un. Topa in ah nang hong cing ding hi. Pasian ta na hih kei leh hong cing ding le hong cing lo ding. Pasian i a tute na hih kei leh, Pasian i tate na hih kei leh, Pasian hong cing ding za eng ah hong cing ding hi ci-in ah amah khan kei hong pia ngam lo hi. Ahi zongin ah Pasian ta taktak hi a, Pasian i cinna tuu sungah om taktak na hih leh, tua na hih leh Pasian in nang hong cing ding hi. Galphual a om na hiam? Inn a om na hiam? Gam a om na hiam? Topa in nang hong cing ding hi. Amen. Topa in nang hong cing ding hi. Tua ahih manin ah mite muang kha ken. Leitungah mite muang dingin ah tua a galtai sia hon khat ka zak pen pawlpi liante siate hong hi sawnsawn lai hi. Nidangin ah Zomite in ah pawlpi khawng i zot teh pawl lian zuan ding hiam, biaktak hi, muantak hi, a sia hoih mah tel ding hiam ci hiam? Man hi. Ahihna ciang om hi. Ahi zong a taktakin ah Pasian i bel ding na hi zaw hi. Amen. Tu in ah kitel mahmah mawk hi. Pasian nasem i minthang mahmahte na tawm galtai mawk ve. Tua lakah a tute hong hawlna le hong hawl kha lo ahi ve. Tai ni ei. Tua dan tua dan gamta ni ei zong ci lo. Amau teng na tai ziau lel. Amau meltheih sung na tai ziau lel in ah. Mare, amau sisan kinaipih teng na tai in ah. Khazih sunga sanggam teng hi lo. A sisan leitung sisan kinaipih teng tawh na tai lel uh ahi ve. Tua hi teh mihing khawng, Pasian nasemte khawng, Pasian in bangzah bangzah a zang zong tuate khawng muang a i nuntak khak loh ding nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah i bek i suan ding pen i Topa bek hi a, Jesu in ah a nuntakna pia lian a na hong tat. Tuni Good Friday ni in ah tua a tihmat piuhna in ah Topa kiang kileh in ah Topa khial ing, mawh zo ing, hong maisak in, nang kiang kileh kik in ci in ah Topa kiang zuan kik ding hi a, Topa kiang kung a zuan ding hi a. Topa tate hi in ah, Pasian tate hi in ah, Jesu i a tute i hih nak leh Topa in ah a nuntakna pia liang in ah nang cing ding a kamciam om mah bangin galphual panin ah nang cing ding hi. David zong a nuntakna sungah tampi vei galdo in a om hi mah ta se leh Pasian in ah galphual ah na cing na kem hi. Zum le hiam panin na kem hi. Nang zong saui thautang panin na Topa in hong kem nuam peuh leh Topa tu hi na, Topa tate taktak na hih nak leh Topa in hong cing hong kem zo lo lel ding hi. Tua muanna na neih theihna pen bang hiam cih leh gupkhiatna na ngahna i tua lungnopna lungmuanna pen Topa kiang pan hong pai hi mawk hi. Amen. Tun kei bang pen ka nute zong a la hun tam peuhmah. Ka sanggam zong a la hun om, ka meltheihte zong, ka kim ka pam ah ka lawmte a la hun om. Lau kei un, bang lau nei uh hiam? Na sih khak uh leh zong na lung khamuanna nei lo nei uh hiam ci-in ah a gen hi. Khamuanna na neih nak leh na sih leh zong puai a sa lo ding nei ve. Bang hiam cih leh na sih leh zong vangam ah Pa kiang a tung ding hi ta ci-in ah. Ngakla veng, tua khuapi ka tun hun in, Topa Jesu a khut pawn ka len ni ciang, tua la i sak ngakla veng i cih pen tua nong tung thei hi a, tua ding i kiging na hi a. Tua khamuanna i nei khinkhian hiam? Tua khamuanna nei khinkhiante na maw, Topa thu lungngaingai mite na tua lauhna teng nei na lo ding. Tua hi Jesu in ah Johan a lian 10 a neu 10 sungah a gen, a kicing nuntakna, a dimlet nuntakna a cih pen leitungah haksatna, sihna limguam sung nangawn i tuak hangin ah lau siatna a kihta lo, a lau lo. Bang hiam cih leh Pasian in mawh tum a ciamkhut in ah kei hong lungmuangsak hi. Topa na kei hong cing kem ding hi. Ke a tawpna ka sih leh zong Topa kiang a zuan ding hi ta nge ci-in ah lawp tak a om ding hi zaw lo hiam? Bang hangin ah nang i lungsim ngaihsutna ciang tawh galtai mawk. Tua tawh a suak ka zo den ding kisa. Kisuakta zo tuan lo hi. Topa Jesu in ah a nuntakna pia liang in ah a tute cing a, kei kong paina hi leh tute nuntakna pia ding bek lo in ah a dimlet a kicing nuntakna pia ding a hong pai ka hi hi. A cihna pen eite in ah deihtak a i neih a i san a, ei a hi i cih theih ding pen nakpi takin a thupi hi. Topa Jesu hun ma David na tawm in ah a mit tawh a muh loh Pasian thei lo mahmah, Pasian i kepna cinna thei lo mahmah, gal sungah gal a do laitak na tawm in ah hih la na phuak zen hi bang. Topa pen tua banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nona keng kha hi. Tuidang kiangah hong paipih hi. Ka galte mai-ah sabuai an hong lui hi. Sabuai phan an lui hi. Ka lu sathau nilh hi. Sihna limguam ka nawk hangin ah zong siatna ka kihta kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nang nong om khawm a. Amen. Na mualtumna na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi ci hi. Tua ahih manin ah Zomite, thu um mite aw, na omna panin Topa tungah, Topa nang hong hopih in ah na za in. Kei Topa na hih kammal tawh hong hopih hi. Amen. Na molh tumna in ciang khuan kei lungmuangsak hi. Tua sang a thupi zaw pen bang hiam cih leh Topa kei tawh nang nong om khawm a. Amen. Topa kei tawh hong om khawm nak leh na lungnuam ding hi. Sanggam na lung a nop theih nai kei leh hih kidona, hih lungphona hang bekbek in ah, si kha ning, si kha ning cih bekbek in ah lunggim den in ah khamuanna na neih kai kei leh nakpi takin ah lungngai dih lai ding. Topa in ah khamuanna hong pia nuam lua hi. Amen. Topa a um mite in khamuanna ngah hi. Topa a tel mite in khamuanna ngah hi. Galtai sese kul lamdang masa lo hi. Pasian in tai in hong cih i tai ding mah hi. Ahi zongin ah Topa in ah hong cih kei leh tai sek in. Topa in ah tua galphual mah hong ompih thei i Topa Pasian hi a. Hong cing kei in ah ama molh tum leh ama ciangkhut in ah eite hong lungmuangsak in ah. Amen. A nuntakna pia dingin ah a cing i Topa Pasian hi in. Nuntakna kidim leh tua lungnopna thupha hong pia i biak Pasian hi. Tua ahih manin ah kei zong tu laitakin ah mun lai a om in ah haksatna tampi tak om, ka kimkap ah mah galtai tampi tak om hi mah ta se leh lungmuang takin ka om khitkhiat theihna, kizem zilzial in ah lungphona munte ah pai in ah ka et hiuhiau theihna pen bang hiam cih leh tua Pasian kiang pan a hong pai a lungnopna hi ua. Amen. Late number 23 tang 4-na sungah sihna limgawm zum nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei ding hi. Hih kammal mahmah tu in ah, tu hun tawh kituaksa mahmah in ah ka lungtang sung hong lawng peuhmah Topa in ah tua thahatna, thadimna, kha thahatna, tak thahatna hong guan. Hih kammal tawh Topa in kei hong hopih hi. Tua ahih manin ah Topa in ah note tungah thahatna hong guan ta hen ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian in ah thahatna hong guan theih nang, Pasian in ah a nuntakna pia liangin ah note hong tatna a hang, giate hong pai ciangin ah taisan lo a tua giate a do dingin ah i Topa nang kiang a omna, i Topa in ah nang hong cing hong kep nadingin ah nang kiang pan bang kisam hiam cih Topa kiang na zuan in sanggam. Lungphona a omte aw, thauvui thautang mai a ding hi uh teh. Tua kiang a pam a omte aw, thauvui thautang gei a om kha hi uh teh. I nuntakna second 1, minute 1 sungin a kisi ziau thei hi in ah, i lutang sau tangin hong kha in ah hi leh a kisi ziau thei dinmun. Tua lakah ka ngaih pen in ah piangthak lo, Topa si lecin Pa kiangah zuan lo a na om khak ding pen nakpi takin dah uh hi. Tua ahih manin galphual pai dingte aw, piangthaksa na pai un. Khamlung khamuangsa na, kha thamuangsa na pai un. Topa kiangah kizuan ni. Topa kiangah kiko ni. Topa in hong sem thei lo ding hi. Topa in nang hong cingkem ding a, Topa in nang hong ompih ding hi. Nu le pate aw, inn panin ah nang bang hangin ah Topa muang ngam lo bang lian om liang na hiam? Topa pen na kidalna lum hi a. Amen. Na kibukna suangpi hong hi ding a, tua ahih theih nadingin ah, tua khamuanna na neih theih nadingin ah na pianthak loh phamawh hi. Na pianthak kei leh tua khamuanna nei thei ngei lo ding hi teh. Tua khit teh tua piangthak mi in zong khamuanna nei keng na cih leh Topa thu na lungngai inla, Lai Siangtho sim in ah Topa i sep theihna teng na lungngai ngai le teh Topa in ah nang hopih ding hi. Na pai kawm in ah lungngai i cih teh sun le zan in ah bangmah sem lo a om cip a lungngai cip zong kingah mah. Ahi zongin ah cycle tung a tuan kawm, an na uan kawm in ah Topa hoihna thu na lungngai ngai in. Topa in bangzah hong it cihte na lungngai inla, Topa in ah nidangin ah bang sem thei a, tun bang zong, tun bang sem thei lai hiam cihte nakpi takin ah na lungngai in. Tua hi Topa in nang hong hopih ding a, khamuanna lungmuanna hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni Good Friday ni in ah kong gen nop bulpi in ah bang hiam cih leh, i pastor-te tuucing hi ing ci-in amau le amau kigente na tawm pen galphual i tun takteh hong taisante hi uh hi. Hong taisan nai lo zong om hi na, hong taisan lo zong om hi. Hong taisan khin zong mi na om hi. Tua ahih manin ah tuate a belhtak loh zia pen i tel i muh hi ta hi. Tuate hangin ah mipite aw, thu um mite aw, khasia kei ni, lungneu kei ni. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, keimah tuu neipa, tuucing hoihpa in ah ka mite a tuute a dingin ah a si ngampa hi, ci-in ah eite a dingin ah hong cing hong kempa ahihna Topa ahih manin ah, tua pastor-te i hong taisan hang awlmawh kei un la, tuate thupi in zong ngaihsut kei un la, aw, kei hong cing ding, kei hong kem dingin ah, kei mawh tum le ciang khut tawh kei hong khamuangsak ding a, kei kiangah hong om den pen, aw, Pasian hi, ka biak Pasian hi, ci-in ah tha la in ah tha sang kik ding hiam? Na pastor teng taisan hangin ah lungneu in khaneu in ah om tuan sek in. I biak Pasian mitsuan in ah om leteh Topa in ah nang khamuan nang pia ding a, Topa in ah ama ang sungah hong huai in ah nang hong cing hong kem ding hi. Tua ahih manin ah mimal kim tua Topa i huaina, kepna, lumdalna sungah Topa khamuanna piakna sungah i om theih nadingin bang kisam hiam cih leh, na pianthak loh phamawh ahih manin ah hong piangthak in la, Topa thu hong lungngai in ah Topa kiang kileh kik ni ci-in ah hih lai mun pan Jesu min tawh hong zawn ing. I biak Pasian in ah i vekpi in ah hong cing hong kem tek ta hen. Amen.